Kodi ndi chifukwa chani boma la Malawi linafufuta mbiri ya Sir Geoffrey Colby? Khalani pomwepo, chifukwa lero ndakubweretserani mayankho onse ofunikira kuti mudziwe. Geoffrey Colby analamulira Nyasaland kwa zaka zokwana 8, kuyambira 1948 kudzafika 1956. Iyeyu amadziwikanso ngati development governor chifukwa anapanga zitukuko zambiri kuposa mapurezidenti onse amene analamulirapo Malawi. Ichitu ndi chifukwa chake Kamuzu Banda ndi boma lake sanafune kuti Amalawi amudziwe kapena kumuphunzira ku sukulu. Pafupifupi 80% ya zitukuko zimene MCP imatiuza kuti inapanga mdziko muno, amene anapanga anali Sir Geoffrey Colby. Zina mwa zitukuko zimenezi ndi police headquarters ya ku Zomba pamodzi ndi nyumba zonse zokhala apolisi, tawuni ya ku Mzuzu amene anayambisa anali Geoffrey Colby mu 1952. Zomba Government Printing Office anayitsekulira 1954. Matawuni a Blantyre ndi Limbe anayamba kudziwika kuti ndi matawuni chifukwa cha Geoffrey Colby. Kunali nkhokwe zosungira mafuta ku Blantyre. Ma district hospital ambiri amene timaona ku Malawi kuno anamangidwa pansi pa ulamuliro wa mkulu ameneyu. Bungwe la ADMARC, sukulu zakwacha anazikhazikitsa 1954. Nkula Hydroelectric Dam, Langley Stadium imene lero imatchedwa kuti Chichiri, Queen Elizabeth Central Hospital, Kanjedza Police, Nsanje Police Station, Mikolongwe Veterinary anayitsegulira 1956, Domasi Teachers College, Parliament Building ku Zomba anayitsegulira 1955. Maofesi a agriculture ambiri amene mmaona m'madera a Lilongwe, Makhanga, Mulanje ngakhalenso ku Mzimba, maofesi ndi timanyumba tokhala masitafu timene mmationa tija, amene anamanga anali Sir Geoffrey Colby. Mpemba College, Colby School of Agriculture imene panopa imatchedwa Natural Resources College, Bvumbwe Research Station, Chitedze Research, sitima ya Ilala 2 inabwera ku Malawi kuno 1951, Social Welfare, District Agriculture Show, Sugar Plantation yaikulu kwambiri ku Nchalo, Zomba Central Hospital komanso First General Election, zonsezi ndi zitukuko zimene zinayamba ndi Geoffrey Colby. Tikukumbukira kuti aphungu oyambirira achikuda aku Nyumba ya Malamulo anasankhidwa mu nthawi imeneyi ndipo analipo asanu okha. Panali Honorable Henry Chipembere, Honorable Kanyama Chiume, Norfus Kwenje, James Chinyama komanso Dustin Chijozi. Izitu zikutanthauza kuti mu nthawi ya Geoffrey Colby kunali democracy, ndipo nchifukwa chake chisankho choyambirira chenicheni chinachitika mu nthawi yake. Geoffrey Colby ndi amenenso anakhazikitsa Limbe Industrial Site, ndipo makampani ambiri anabwera mu nthawi imeneyi. Iyeyu anamanganso matawuni otchuka kwambiri monga ngati Chitawira, Naperi, Kanjedza, Sunnyside, Ndola komanso Lilongwe Falls. Geoffrey Colby anamanganso nkhalango zosiyanasiyana mdziko muno, kuphatikizanso the famous Chikangawa Forest mchaka chija cha 1955. Kupatula nkhalango ya Chikangawa, iyeyu anapanganso nkhalango ya Vipya, Ntchisi, Dedza, Zomba, Chigumula, Kanjedza, Ndirande komanso Mulanje Forest. Nkhalango zonse zimene ndatchulazi ankazipangira ku mapiri ngati njira imodzi yofuna kusamala za chilengedwe. Timaona masiku ano kunena kuti Dedza Forest ili ku Dedza Mountain, Zomba ku Zomba Mountain, chimodzimodzi Ntchisi, Chigumula, Kanjedza komanso Ndirande Mountain. Ngakhale kuti anthu anaduladula mitengo imeneyi kumadera onsewa, komabe Geoffrey Kobe ameneyi ankazipanga nkhalangozi ku mapiri, ndipo imeneyi inali vision yake. Pamene ankachoka kubwerera kwawo ku Britain mchaka cha 1956, Geoffrey Kobe anasiya nkhalango zingapo zili mkati kukonzedwa, monga ngati Mtangatanga Forest kumpoto, Karwe Forest ku Nkhata Bay, Chongoni ku Dedza, Likhubula ku Mulanje, Namilomba ku Lilongwe, komanso Masambanjati ku Thyolo. Mkulu ameneyutu anali ndi vision yosamala zachilengedwe komanso kutukula dziko la Malawi. Mukhoza kuona nokha kunena kuti zitukukozi ankazigawa zigawo zonse, chigawo chakumwera, pakati, ngakhalenso kumpoto. Komanso nkhalango zimenezi amasamala pakati, kumpoto, ngakhalenso kumwera. Iyeyutu samayang'ana mbali, ndipo nchifukwa chake amatchedwa kuti development governor. Timamva anthu ena akutiuza masiku ano kumanena kuti iyayi, Chikangawa Forest chinali chitukuko cha Kamuzu, but this is not true, chifukwa Chikangawa was Mr. Kobe's vision. Iyeyu pamodzi ndi boma lake anadzala mitengo ya paini ija mchaka cha 1955 Kamuzu Banda asanabwere kuno ku Malawi. Ndiyebe anthu ena akamakuuzani kuti iyayi, Chikangawa Forest it's a vision of Kamuzu, zimenezo ndi zabodza, chifukwa choti mitengo ya paini imene mmayiona ku Chikangawa kuja inadzalidwa 1955 ndi Geoffrey Kobe. And all those leaders like achina Armitage, Sir Glyn Jones, Kamuzu and all other leaders anachita kuipeza. Mu nthawi ya Geoffrey Kobe kunalinso makanema oyendayenda aja pa Chingerezi amatchedwa kuti mobile cinemas. Anthu akumidzi ndi m'matawuni anali ndi mwayi woonera makanema amenewa mwaulere ngati njira imodzi yowaphunzitsa komanso kuwadziwitsa. Koma atangobwera Kamuzu Banda ndi boma lake, zonsezi anathetsa, ndipo amene ankapezeka ndi televishoni m'nyumba mwake ankamunjata unyolo kapena kumuzenga mlandu wofuna kuukira boma. Mathelevishonitu mu nthawi ya Kamuzu ankapezeka ndi akuluakulu a boma okha, osati munthu wamba. Ndiye mukhoza kuona nokha pamenepa mmene Malawi anayendera kuchoka ku development governor nkudzafika ku 15th century lifestyle of Mwenemutapa Kingdom. Tikunena kuti lifestyle of Mwenemutapa Kingdom chifukwa choona kuti ana ambiri amene anabadwa mu nthawi ya Kamuzu from 1960s ndikudzafika mpaka chama 1980 chakuti samadziwa television. Nthawi imeneyo sankadziwa television. Koma mudzaona onera kuti mu nthawi ya Geoffrey Kobe ana ambiri ankaonera makanema amenewa mwaulere. Kamuzu atabwera analetsa zonsezo, ndipo ana anali very blind, osadziwa television. So ndi chifukwa chake tikunena kuti mu nthawi ya Kamuzu lifestyle yake sinkasiyana kwambiri ndi Mwenemutapa or Malawi Kingdom. Lerolo iMCP amatiuza kuti zonse zimene ndatchula apazi amene anapanga anali Kamuzu, but the truth is vice versa. For 31 years iwowa anali busy kufufuta mbiri ya Geoffrey Kobe ndi cholinga choti azinamiza anthu kuti zitukukozo zinali zawo. You can see kunena kuti kuyambira 1964 kudzafika mpaka cha ma 1980s boma linkasintha syllabus ya Malawi ndi kumalemba zodziwa okha, pomachotsa mbiri ya anthu ena ofunikira kwambiri. Chitsanzo chabwino ndikupatsani kunena kuti mu syllabus ya MCP m'masukulu a boma ankaphunzitsa kwambiri za achina Dr David Livingstone, Sir Harry Johnston, Alfred Sharpe, Captain Cecil Maguire, achina Armitage komanso Sir Glyn Jones. Apapa ndikufotokoza kumbali ya atsamunda amene adachita kuzokupsa mdziko muno. Iwowa ankanena kwambiri za atsamunda amene ndatchulawa, koma ankalephera, kapena ndinene kuti sanaphunzitsepo ana a sukulu mbiri yokhudza Sir Geoffrey Kobe. Kodi ndi chifukwa chani MCP ndi Kamuzu sanafune kuti Amalawi amudziwe Geoffrey Kobe? Now you know the story.